Чӑваш Енре ӗҫсӗр ларакансен шучӗ миҫепе танлашать? Мускаври Раҫҫей куравра ҫынсене Чӑваш Ен мӗнпе тӗлӗнтерӗ? Республикӑри пысӑк фестивальсем мӗнле иртсе кайнӑ? Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫ тупасси хӑшӗсемшӗн чӑрмав пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакансене чылайлӑха е кӗске вӑхӑтлӑха ӗҫе вырнаҫтарма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак енпе тӑрӑшакан Чӑваш Енри центрсем регионти тӗрлӗ пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫавна май йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсем валли 600 ытла ӗҫ вырӑнӗ тупса панӑ. Вӑл е ку пӗрлешӗве вӑй хума вырнаҫнисен хисепӗ пулӑшу ыйтакансен 80 проценчӗпе танлашать. Ҫакӑ Атӑлҫире чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе республикӑри 92 пӗрлешӳ ӗҫсӗр юлас хӑрушлӑх тухса тӑнисене пулӑшма васканӑ. Халиччен йывӑрлӑха лекнӗ 469 ҫын ӗҫ тупма пултарнӑ. Чӑваш Енри Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене тӗрев парать. Вӗсенчен 81 ҫынна ӗҫ тупса панӑ. Республикӑна Луганск, Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗскерсем те тимлӗхре. Вӗсенчен 228-шӗ Чӑваш Енри пӗрлешӳсенче вӑй хурать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчи мероприятисене те ларура тепӗр хут палӑртрӗҫ. Мӗншӗн тесен ун чух Мускаври Раҫҫей куравра Чӑваш Ен кунӗ пулать. Ҫав кун ҫынсене пукане тума, чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме вӗрентӗҫ. Ҫавӑн пекех Республика кунӗнче тӑван халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркине пӑхӑнса туй ирттерӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен кӑна регион лапамӗнче 17 пин ытла ҫын пулнӑ. Ытларах вӗсене чӑвашсен тумтирӗ, капӑрлӑхӗ илӗртет. Хӑнасене парнесем те кӗтеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри республикӑна 100 кунлӑха килсе пурӑнма путевка. Хальлӗхе тӑхӑр ҫын ҫак парнене выляса илнӗ. Аса илтеретпӗр, Мускаври Раҫҫей куравра Чӑваш Ен кунӗ раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пулать. Республика лапамӗ 75-мӗш павильонра вырнаҫнӑ. Мускавра та, республикӑра та ӗҫ вӗресе тӑрать. Чӑваш тӗррин кунӗ пысӑк шайра иртсе кайнине те палӑртрӗҫ ларура. Регион Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗнӗвӗпе пуҫарса янӑ ӗҫе тӗрӗпе акци республикӑри пур тӑрӑхра та иртрӗ. Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ те Чӑваш Ен историйӗнче юлӗ. Мӗншӗн тесен Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче куракансене робот тӗлӗнтерчӗ. Тӗп ыйту космос оперине кӑтартрӗҫ. Цифрӑллӑ хатӗрсене усӑ курса лартнӑ спектакль тӗнчере те пӗрремӗш хут пулчӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.